אונז האלט מיר דא דף ל"ה עמוד א' אויבן, און מען האלט דא אינמיטן אזא סוגיא. עס איז דא א הלכה ביי שומרים אז א שומר, אונזער משנה איז געווען, די דין פון אונזער משנה איז אז א שומר חינם לאמיר זאגן, וואס אנשטאט שווערן אז ס'איז נגנב ווען זיין פאטער האט געשוואוירן, האט געצאלט, און ער האט געצאלט, איז דעמאלטס די הלכה איז אויב מען טרעפט די גנב, איז גייט די כפל צו די שומר און נישט צו די באלעבאס, אזוי האבן מיר געזען. האט רב הונא צוגעלייגט א הלכה אז יעדע שומר וואס צאלט דארף אויכעט שווערן. ס'איז א גרויסע חידוש, ער דארף שווערן אז לא אז אינו ברשותו, ווייל כ'האב מורא אז דער שומר פארוואס איז אזוי איגער צו צאלן, ס'איז נישט ווייל ער איז א גרויסע צדיק און ער פילט שלעכט, ס'איז קען זיין אז נתן עיניה בו ער האט געזען יענער האט אזא שיינע פקדון און ער וויל עס האבן, זאגט ער ס'איז גע'גנב'ט געווארן יו נאו וואט כ'וועל דיך גלייך צאלן פאר דעם, ער איז נישט קיין גנב רייט? נישט קיין גנב ער וויל צאלן פאר דעם נאר ער וויל עס, וועגן דעם דארף ער שווערן שבועה שאינו ברשותו. דאס איז געווען רב הונא'ס הלכה, די גמרא געפרעגט א קשיא פון א משנה אין מסכת שבועות, די משנה אין מסכת שבועות מען דארף עס גוט קלאר זיין אין קאפ, ווייל ס'איז דא א רישא, ס'איז דא א סיפא, ס'איז דא א רישא דרישא, א סיפא דרישא, בעצם ס'איז די זעלבע מעשה נאר א פליפ א פליפ סייד, די צוויי טו סיידס אוו די סעים קוין, די מעשה איז מען דארף עס פראסעסן, עקראס די באורד יעדער איינער מודה אז די הלוואה איז געווען א סלע. פיין. איז דא געווען א הלוואה און ס'איז געווען א משכון. דאס מיינט אז די לוה האט באקומען א סלע און די מלווה האט באקומען א משכון אין ריטורן. וויפיל איז דער משכון ווערט? דאס איז די וויכוח. מיענינג לאמיר פשוט גיין וואס די מעשה איז עקראס די באורד. די משכון איז פארלוירען געווארן. סאו די מ'גייט דידאקטן די אמאונט וואס די וועליו פון די משכון פון די אמאונט פון די חוב. דאס איז די גאנצע מעשה. די שאלה איז נאר וויפיל. איז אין די רישא טענה'ט די מלווה פאר די לוה אז די משכון איז געווען ווערט ווייניגער ווי די חוב. ממילא איז די לוה נאך אלץ אים שולדיג געלט, די שאלה איז וויפיל. די לוה אין די רישא טענה'ט אז גארנישט, און די סיפא איז א מודה במקצת. און די סיפא איז פארקערט. די סיפא זאגט די לוה פאר די מלווה אז די משכון איז געווען ווערט מער ווי די חוב, און ממילא דו ביסט מיך שולדיג געלט, אין איין קעיס לייקענט ער, אין די אנדערע קעיס איז ער מודה במקצת. פיין. איז מיט און סאו סיי אין די רישא סיי אין די סיפא גייט אויסקומען א שבועה, שבועת מודה במקצת, און די משנה זאגט ווער גייט שווערן, די מלווה גייט שווערן ווייל ער האט עס און איך האב מורא אז ער וועט האבן צופיל לעווערידזש, יא איך האב מורא אז ער וועט קענען ארויסנעמען נאכדעם די משכון און פסל'ען די לוה. דאס איז געווען די גאנצע סוגיא נעכטן. האט די גמרא געפרעגט, לכאורה לויט רב הונא אז יעדע מאל אז איינער פארלירט א פקדון דארף ער שווערן, איז אויב אזוי וואס האסטו מורא אז וואס האסטו מורא אז די מלווה גייט ארויסנעמען די אז יא מ'האט מורא וואס איז די חשש אין די משנה אז אין די ערשטע קעיס אין די משנה ביי די ווי די לוה דארף דארט בעצם שווערן שבועת מודה במקצת רייט ווייל ער טענה'ט ס'איז די הלוואה געווען א סלע די משכון איז געווען די די מלווה טענה'ט די משכון איז געווען ווערט א שקל א האלבע סלע ביסט מיך שולדיג פופציג דאלער זאגט די לוה נישט פופציג 25 ס'איז געווען ווערט 25 דארף די לוה בעצם שווערן איז א מודה במקצת. רייט ווייל ס'קומט אויס אז ער טענה'ט אז ער איז שולדיג, ער טענה'ט ביסט מיך שולדיג פופציג, ער טענה'ט ביסט מיך שולדיג 25. זאגט די, און די משנה פירט אויס ווער שווערט? די מלווה שווערט. פרעג איך פארשטיי נישט וואס, אויב די מלווה האט פארלוירען די משכון, דארף דאך די מלווה שווערן אז ער האט פארלוירען די משכון, אז אינו ברשותו, רייט? די מלווה עבזארבט דא א לאס פון פופציג ווייל ער קויפט עס כאילו אפ מיט דעם, איז אויב אזוי איז שווער אינו ברשותו, די רגע דו שווערסט אינו ברשותו קען יענער שוין שווערן. רייט? ווייל דעמאלטס האב איך שוין נישט קיין מורא עס ארויסנעמען, ווייל דו קענסט שוין אליין ארויסנעמען אויב דו האסט שוין געשוואוירן. דאס איז געווען די גמרא'ס קשיא דארט האט מען נעכטן געענדיגט. אמר רבא אויבן, די ערשטע שורה, אמר רבא, יש עדים שנשרפה. מען רעדט אין א קעיס ווי די מלווה האט עדים אז ס'איז פארברענט געווארן. און אויב ער האט עדים אז ס'איז פארברענט געווארן, איז שוין נישטא קיין חשש אז ער גייט עס ארויסנעמען. ווייל. ניין. דאס איז אזא מינינג די תירוץ איז אזוי שווער אז איך האב געסקיפט א סטעפ אין די פראסעס. ניין. די תירוץ איז אזוי, די סיבה פארוואס די סיבה פארוואס די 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 סיבה פארוואס די מלווה אין די קעיס דארף נישט שווערן איז ווייל אינו ברשותו איז ווייל ס'איז דא עדים אז אינו ברשותו. פרעגט די גמרא אויב ס'איז דא עדים אז ס'איז פארברענט געווארן איז דעמאלטס וואס גייט דיך אן אז די לוה שווערט דעמאלטס קען עס די מלווה אויך נישט נוצן קעגן אים. ס'איז דא דא א פראבלעם. אין די משנה שטייט אז די מלווה דארף שווערן ווייל די מלווה דארף שווערן איך האב מורא אויב נישט וועט ער עס ארויסנעמען צו פראוון די לוה אז ער איז ראנג. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. דיין קשיא איז געווען פארוואס האט נישט געשוואוירן א שבועה שאינו ברשותו? האסטו מיך פארענטפערט, די סיבה פארוואס ער האט נישט געשוואוירן א שבועה שאינו ברשותו איז ווייל ס'איז דא עדים ס'איז פארברענט געווארן. זאגט די גמרא די רגע ס'איז דא עדים ס'איז פארברענט געווארן אויב דאס איז דיין איינציגסטע סיבה ווי אזוי דו קענסט איינזעצן די משנה איז אויך די משנה מינינגלעס ווייל דעמאלטס קען די לוה שווערן געזונטערהייט ווייל די מלווה קען עס שוין נישט ארויסנעמען און נוצן קעגן אים. יא. ניין ס'איז דא עדים, ס'איז דא עדים, מ'קען נישט קלארן עדים. ס'איז דא עדים וואס האבן געזען ווי דער חפץ פארברענט זיך. איז דער חפץ שוין נישט בנמצא. וואס? ניין, איך בין נישט חושש אז ס'איז פאלשע עדים. ס'איז דא עדים אז זיי זענען אז אז דער חפץ איז פארברענט געווארן און וועגן דעם דארף ער שוין נישט שווערן שבועה שאינה ברשותו. זאג מיר יישר כח, איך דארף נישט שווערן שבועה שאינה ברשותו. אבער יעצט קען דער לוה שוין, ס'קען נישט זיין די משנה רעדט פון אזא קעיס, ווייל דעמאלטס קען דער לוה שווערן געזונטהייט ווייל די מלווה קען עס נישט נוצן קעגן אים. זאגט די גמרא רבא אמר רבא יש עדים שנשרפה, זאגט די גמרא אי הכי מהיכא מייתי לה, ווי גייט ער עס ברענגען? האסט א האסט א גאנצע חשש ממילא אז ער גייט עס ברענגען פון ווי ברענגט ער עס? אלא אמר רב יוסף שיש עדים שנגנבה. אה. נישט נשרפה נגנבה. אז איך האב דא א חשש אז וואס איז די מעשה? ס'איז דא דא עדים אז ס'אינו ברשותו, איז ממילא דארף ער נישט שווערן אינו ברשותו. אבער איז די גמרא גייט אויסרעדן, זאגט די גמרא סוף סוף מהיכא מייתי לה, דטרח ומייתי לה. איז זאגט די גמרא וואס איז די מעשה דא? דא איז דא א מעשה אז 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 איינער געבארגט פון איינער האט געבארגט מיט א משכון, סאו ער האט געגעבן א משכון פאר די מלווה, יעצט איז גע'גנב'עט געווארן פון די בית המלווה, די מלווה טענה'ט ס'איז נאר געווען ווערט פופציג דאלער, ס'איז גע'גנב'עט געווארן פון זיין הויז, יעצט ער דארף נישט שווערן שבועה שאינו ברשותו, ווייל ס'דא עדים אז אינו ברשותו. פיין, איז ער אףף די הוק מיט דעם. מצד שני, ער קען פיילן א פאליס ריפארט און גיין נאכקוקן און טרעפן די גנב, און איך האב מורא אז אז נאכדעם וואס די לוה גייט שווערן אז ס'איז געווען ווערט 75, גייט די מלווה האבן א אינטערעסע דא נאכצוגיין די זאך ביז ער גייט עס טרעפן, און ער גייט עס ער גייט עס נאכגיין און ער טרעפן די גניבה, און ממילא זאל די מלווה שווערן נישט די לוה. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. אויב פשט אזוי, בשלמא אויב ס'איז ביי די מלווה אינדערהיים, און וועגן דעם זאגסטו אז די מלווה אז די אז די מלווה זאל שווערן, ווייל אויב נישט גייט די לוה גייט די מלווה קענען אים קענען קענען דא ארויסנעמען און פראווען אז די לוה איז א ליגנער, פארשטיי איך. אבער דא ס'איז נישט ביי די מלווה נישט ביי די לוה, ס'איז ביי קיינעם נישט, ס'איז ביי א גנב. איז פונקט פונקט אזוי ווי די מלווה קען עס נוצן קעגן די לוה קען עס די לוה נוצן קעגן די מלווה, זיי זענען ביידע איקוואל. ווייל ס'איז ביי א גניבה, זאגסט אז ער גייט עס נאכגיין, ער קען עס אויך נאכגיין. דא דא א שבועה דאורייתא ביי די לוה, מען האט אוועקגענומען זיין שבועה דאורייתא ווייל מען האט א ריזיגע חשש אז די מלווה גייט אים דא ממש אונטערברענגן, און ממילא מען האט אוועקגענומען די שבועה דאורייתא פון די לוה און מען האט עס געגעבן א שבועה דרבנן צו די מלווה. פארוואס? ווייל דו האסט מורא אז ער וועט עס ארויסנעמען און פראוון? נו, ער קען פונקט אזוי גיין נאך די גנב. ס'מאכט נישט קיין סענס, פארשטייסט וואס די גמרא פרעגט? זאגט די גמרא, ניין. און מיר זאלן מאכן מעשה, טרח ומייתי, זאגט די גמרא אי הכי כי משתבע מלווה, נמי לטרוח לוה וליתי, זאגט די גמרא ניין, בשלמא מלווה ידע מאן קא עייל ונפיק מביתיה, הוה אזיל וטרח ומייתי לה, אלא לוה מי ידע מאן עייל ונפיק מביתיה, די מלווה, איז זייער פשוט, ווי איז עס גע'גנב'עט געווארן? ס'איז גע'גנב'עט געווארן פון די מלווה'ס הויז, רייט? די משכון איז געווען ביי די מלווה אינדערהיים. די מלווה קען קוקן אויף זיינע קעמערעס און וויסן ווער ווער איז אריין, ווער איז ארויס, ווער איז געגעסן ביי אים שבת, ווער ס'איז געגעסן ביי אים צוויי וואכן צוריק, מאכן קאנעקשאנס, און ממילא איז דא ווי נאכצוגיין די גנב, די לוה האט דאך נישט קיין מושג וואס גייט פאר ביי די מלווה אינדערהיים, און ממילא די לוה, די לוה האט נישט קיין וועג פון טרעפן די גנב, ווייל עס קען זיין עניוואן אין די גאנצע שטאט. איז וועגן דעם, לאמיר זען ווי מ'האלט דא, לאמיר פשוט זען ווי מ'האלט דא א סיכום. אונז האמיר געהאט א דין פון רב הונא. רב הונא האט געזאגט אז יעדער שומר וואס צאלט דארף אויך שווערן שבועה שאינה ברשותו. אונז האמיר געהאט א קשיא ווייל אונז האמיר דא א מלווה וואס האט פארלוירן א פקדון וואס איז בעצם ער האט פארלוירן די משכון וואס דאס איז א פקדון און אונז האמיר א חשש אז די מלווה גייט ארויסנעמען די פקדון מארגן פרואוון די לוה לכאורה אויב ער האט געהאט ער וואלט געדארפט שווערן שבועה שאינה ברשותו ווי גייט ער עס ארויסנעמען זאגט די גמרא ניין דער מלווה האט נישט געשוואוירן שבועה שאינה ברשותו פארוואס ווייל ער האט עדים אז אינו ברשותו אויב ער האט עדים אז אינו ברשותו דארף ער נישט שווערן דארף ער נישט שווערן אינו ברשותו איז וואס וואס זענען זיינע עדים אינו ברשותו איז גע'גנב'עט געווארן און ס'איז גע'גנב'עט געווארן און איך האב מורא אז היות ער האט א וועג פון נאכגיין די גנב, איז די לוה וועט שווערן אז ס'איז געווען ווערט 75, עט די מלווה האבן אן אדזשענדע צו גיין זוכן די גנב און אים פראוון ראנג, וועגן דעם זאג איך אז די מלווה זאל שווערן. דאס איז די ערשטע תירוץ אויף די סתירה קעגן רב הונא. אביי אמר גזירה שמא יטעון ויאמר לו אחר שבועה מצאתיה. אביי זאגט ניין, איך האב א פשוטע תירוץ. ס'קען זיין אז די מלווה בעצם האט טאקע געשוואוירן. דו האסט א קשיא, אויב ער האט געשוואוירן פארוואס האט ער עס ארויסגענומען? ווי קען ער עס ארויסנעמען נאכדעם? ס'איז זייער פשוט, ער האט דאך נישט געטראפן. ער האט געשוואוירן שבועה שאינה ברשותי. יעצט האב איך מורא אז ער וועט וועלן, ער וועט וועלן יענעם מסדר זיין אזוי ווייט אז ער זאל מסכים זיין בעצם צו שווערן פאלש. ער וועט שווערן אז אינו ברשותי. ער וועט קומען א וואך שפעטער און ער וועט זאגן, ער וועט עס ארויסברענגען און זאגן, קוק, ס'איז געווען ווערט אלל אלאנג פופציג און יענער געשוואוירן פאלש, אז יא די לוה האט געשוואוירן פאלש אז ס'איז געווען ווערט 75, און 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 ער איז א גנב מ'קען אים נישט טראסטן דארף מען ארויסשטויסן פון שטאט. וועט בית דין אים פרעגן, איך פארשטיי נישט, דו האסט געשוואוירן שאינו ברשותי, ווי האסטו עס? וועט ער זאגן, וואו, איך האב טאקע, איך האב עס פארלוירן, און איך האב עס געטראפן. ס'איז נישט פלאוזיבל? ס'קען זיין. וועט פרעגן די דיין, דו האסט קיינמאל נישט פארלוירן עפעס און געטראפן? יא. כ'מיין, איט סטענדס אפילו מיט א דזשורי, יא, ס'איז מסתבר. פארלוירן און געטראפן, ביוטיפול. דאס איז תירוץ נומער טו. תירוץ נומער טרי, רב אשי אמר, זה נשבע וזה נשבע. דו פארשטייסט נישט, יו אלל אווערטינקינג די גאנצע זאך. בעצם אלץ איז אמת. יא, אזוי ווי די מעשה פון די מענטש געקומען די רב, דו ביסט גערעכט, דו ביסט גערעכט, דו ביסט אויך גערעכט. וואס איז געשען איז אזוי, דא דא א משנה אז די, דא דא א דין פון רב הונא. יא, דין פון רב הונא יעדער דארף שווערן שאינו ברשותו. דאס איז אמת. אמת ויציב. דארף שווערן שאינו ברשותו. דא שטייט אין די משנה מי נשבע, זה שהפקדון אצלו. פשט איז אז די מלווה שווערט, און לכאורה ווי אונז האבן געזען, אז די מלווה, די צוויי זאכן קענען נישט זיין אמת די זעלבע צייט, ער קען נישט שווערן און ס'זאל אויך זיין א חשש אז ער גייט עס ארויסנעמען. נאר וואס? זאגט ער ניין. ביי די קעיס פון די הלוואה, ביידע שווערן. וואס איז די דין תורה דא? ער טענה'ט אז די משכון איז ווערט, די משכון איז ווערט 50, ער טענה'ט די משכון איז ווערט 75. וועגן דעם, דהיינו איך בין דאך נאר שולדיג 25, רייט? דאס איז די נידון דא. זאגט ער די מלווה גייט שווערן, שבועה שאינה ברשותו. און די לוה גייט שווערן שבועת מודה במקצת. וואס מיינט די משנה צו זאגן מי נשבע? ער מיינט צו זאגן ווער שווערט ערשט. ווער זאל ערשט שווערן? דא דא צוויי שבועות איינער קעגן די אנדערע. ווער שווערט ערשט? זאגט די גמרא אז די מלווה זאל שווערן ערשט, ווייל אויב די מלווה וועט ערשט שווערן, איז דעמאלטס קען די לוה שווערן געזונטהייט, ווייל דעמאלטס בין איך נישט חושש אז די מלווה וועט ארויסנעמען די פקדון און נוצן קעגן אים. פארקערט, אונז האמיר די חשש אז די מלווה גייט ארויסנעמען די משכון און זאגן אהא, ס'ווערט פופציג, ס'איז ווערט פופציג, איז וואס טוט מען? איז פאר מ'זאגט, זאגט בית דין פאר דער לוה, פאר דו שווערסט שבועת מודה במקצת, לאז אים שווערן אז ס'איז נישט ביי אים אינדערהיים. די רגע ער שווערט אז ס'איז נישט ביי אים אינדערהיים, קען מען אונז אטעמען רואיג אז ער גייט נישט ארויסנעמען קעגן דיך. קיינער זאגט נישט קיין, קיינער וויל נישט אונטערברענגען יענעם אויף די חשבון פון א שבועת שקר. איז ממילא, מינינג, א טענה שקר נאו פראבלעם, א שבועת שקר, עד כאן. סאו וואס מ'גייט טון איז, אז פאר די לוה שווערט אז ס'ווערט 75, זאגט מען די מלווה זאל שווערן די שבועה שאינה ברשותו, און נאכדעם די לוה שווערן אז ס'ווערט 75, און יעדער זאל אהיים גיין לחיים טובים ושלום, ביוטיפול. רב אשי אמר זה נשבע וזה נשבע, זה נשבע שאינו ברשותו, זה נשבע קמאי שווה, והכי קאמר, מי נשבע תחילה, מלווה נשבע תחילה, שמא יוציא ידו. פיין, איז יעצט האבן מיר מסדר געווען מיט דריי אנדערע תירוצים די סתירה צווישן פון די משנה אין שבועות און די דין פון רב הונא אז די שומר שווערט שבועה שאינה ברשותו, רב אשי האט צוגעענדיגט מיט ממש א ביוטיפול תירוץ אז בעצם די משנה האט קיינמאל נישט געמיינט צו זאגן אז די מלווה זאל שווערן די שבועה וויפיל די משכון איז ווערט, ביז יעצט האבן אונז געלערנט אז די מלווה שווערט אז ס'איז געווען ווערט פופציג, זאגט די גמרא ניין, נישט דאס מיינט, ס'איז געווען ווערט א שקל, נישט דאס מיינט עס, ס'מיינט אז די אז די לוה גייט טאקע שווערן אז ס'איז געווען ווערט 75 ווייל ער האט א שבועה דאורייתא פון שבועת מודה במקצת. און ממילא ער האלט נאך אן זיין שבועה, נאר פאר ער שווערט דאס, גייט די מלווה שווערן שבועה שאינה ברשותו, ממש די דין פון רב הונא, און ס'איז גארדזשעס. זאגט די גמרא ווייטער, רב הונא בר תחליפא משמיה דרבא אמר, רישא דסיפא תיובתא לרב הונא. אה, ביז יעצט האבן מיר אונז געפרעגט פון די סיפא דרישא. די סיפא דרישא מיינט, עגעין, די רישא איז ווי די לוה איז בעצם די נתבע, און די סיפא איז ווי די מלווה איז די נתבע, רייט? דאס איז בעצם, און ס'איז די זעלבע מעשה. איז אונז האבן ביז יעצט געפרעגט פון די דין ווי ס'איז דא א שבועה דאורייתא אויף די לוה וואס מ'האט עס געגעבן פאר די מלווה, דאס איז געווען די גאנצע שפיל. סאו ביז יעצט איז דאס געווען די קשיא, מ'האט פארענטפערט מיט דריי תירוצים, רבא, אביי און רב אשי. יעצט, אונז גיימיר יעצט, זאגט ער איז דא נאך א קשיא פון רב הונא פון די משנה, נאר נישט נאר פון די סיפא, דארט ווי די מלווה איז די נתבע, אבער נישט די פארט ווי ער דארף טאקע שווערן א שבועה, דארט ווי ער דארף דארף נישט שווערן. און וואס איז די מעשה דארט? לאמיר פשוט געדענקן די מעשה, אז מ'קומט אין דין תורה, און ער זאגט אים, און די לוה נעמט די מלווה אין דין תורה, די לוה זאגט, דו האסט, איך האב געבארגט פון דיך הונדערט, און דו האסט גענומען פון מיך א משכון 200, און האסט פארלוירן, צאל מיך הונדערט. איז וואס איז די הלכה? איז פטור. איז וואס זאגט אים צוריק די מלווה? איך האב עס טאקע פארלוירן, אבער עס איז געווען הונדערט און הונדערט, עס איז גארנישט געווען. די הלכה איז אז ער איז פטור, רייט? ווייל יעדע יעדע כופר הכל איז פטור אין די תורה, רייט? פטור, ביוטיפול. וויאזוי מיגו? ניין נישטא קיין מיגו, יעדער כופר הכל, יעדער כופר הכל איז פטור. וואס איז כופר הכל? באטאם ליין איז א כופר הכל, רייט? מינינג אזוי, איך האב געבארגט פון דיך הונדערט, איך האב באקומען פון דיך הונדערט, איך האב עס פארלוירן. איך קום דיך גארנישט. דאס איז די באטאם ליין, און ממילא איז ער פטור פון א שבועה. דאס איז די רישא דסיפא. פרעגט ער אזא קשיא, א גארדזשעס קשיא, הער. ער זאגט אזוי, ס'איז דאך דא א דין, אונז ווייסן מיר, פון גלגול שבועה. גלגול שבועה מיינט אויב דו ביסט מיך מחיוב צו שווערן, קען איך אויף די רוקן פון די שבועה ארויף לייגן א טרעמפ, נאך א שבועה, נאך צוויי שבועות, מיני אויב ס'איז דא עפעס וואס דו מוזט מיך זיכער שווערן, קען איך אויף די חשבון זאגן דו שווערסט מיך שוין, לייג שוין אריין אין די שבועה נאך א קלאוז אז דו שווערסט אויך אז דריי יאר צוריק האסט מיך נישט בא'עוול'ט אין די שותפות, און פינף יאר צוריק האסט נישט דאס געטון, אלץ מ'קען אינקלודן אין די שבועה. זאגט ער, אויב די דין פון רב הונא איז אמת אז מ'דארף שווערן א שבועה שאינה ברשותו, קומט אויס אז דער דער מלווה דארף שווערן דא, ער דארף דא שווערן. מינינג די בית שבועה פון שבועה שאינה ברשותו דארף ער שווערן. איז אויב אזוי פארוואס איז ער פטור? איז די רגע וואס ס'איז דא א שבועה שאינה ברשותו זאל מען שוין מגלגל זיין אויף דעם א שבועה וויפיל ס'איז ווערט. ס'איז דאך דא דא א וויכוח וויפיל ס'איז ווערט, פארוואס זאל איך נישט קענען, פון דעם אז די משנה זאגט אז פטור מיינט אז ס'איז נישט דא דא קיין בית שבועה אויף וואס מ'קען מגלגל זיין, ווייל אויב ס'וואלט געווען א שבועה וואס זאגט שבועה שאינה ברשותו איז דער חיוב שבועה זיכער דא לכולי עלמא, אין די גאנצע משנה איז דא דער שבועה, ווייל דו זאגסט אז ס'איז דא א פקדון וואס דו האסט באקומען וואס דו האסט נישט, און דו ביסט מסכים עס צו צאלן פאר דעם בעצם, יא דו ביסט מסכים עס אראפצונעמען פון די לאון, איז דארף מען שווערן פאר דעם, אזוי זאגט רב הונא וועגן חוששין שמא נתן עינו בה. און מיט דעם אז די משנה זאגט אז דו ביסט פטור פון שווערן די שבועה וויפיל ס'ווערט, איז א סימן אז ס'נישט דא קיין בית שבועה וואס איז מגלגל צו זיין. דאס פרעגט ער. רב הונא בר תחליפא משמיה דרבא אמר, רישא דסיפא תיובתא לרב הונא. פארוואס? ווייל שטייט אזוי, סלע לויתני עליו שתים היו שוה ולא אמר לו כי אלא סלע ולבסוף סלע היו שוה. פטור איז ער פטור פון די שבועה. אם אית ליה לרב הונא מכאן דמשתבע מלוה שאינו ברשותו, לישתבע נמי אגלגול שבועה כמה היו שוה. ממש א באמבע קשיא. אויב אויב רב הונא'ס הלכה איז אמת אז ס'איז דא דא א בית שבועה ושבועה שאינה ברשותו וואלט געמוזט זיין דא אויך א גלגול שבועה אז ס'איז נאר געווען ווערט א סלע. און מיט דעם אז ס'איז נישט דא אזא שבועה איז א סימן רב הונא'ס הלכה איז נישט אמת. זאגט די גמרא, אמר רב אשי, אמריתה לקמיה דרב כהנא ואמר לי, איך האב אויך געפרעגט די קשיא, איך האב עס געפרעגט פון רב כהנא, און ער האט מיך געזאגט אז מ'מוז איינזעצן די משנה תהא במאמינו. מ'מוז דא רעדן אז דער לוה, מ'רעדט פון א unique case ווי דער לוה גלייבט דעם מלווה. meaning ער גלייבט אים אז ווען ער זאגט אז ס'איז אינו ברשותו, גלייבט ער אים אז ס'איז אינו ברשותו. און ממילא ער פאדערט נישט קיין שבועה פאר דעם. און די היות ס'איז נישט דא דא קיין היות ס'איז נישט דא קיין בית שבועה פון ס'איז נישט דא קיין בית שבועה פון ער גלייבט מיר, מען קומט אין בית דין, ער זאגט ווי מיין ווי מיין ווי מיין פקדון, ווי מיין משכון, I'm sorry, ער זאגט איך האב עס פארלוירן, און דער לוה גלייבט אים, דער לוה גלייבט אים אז עס איז genuinely פארלוירן, און ממילא איז ער נישט תובע א שבועה אויף דעם, די רגע איז ער נישט תובע א שבועה אויף דעם, איז נישט, קענסטו טאקע נישט מגלגל זיין, האסט נישט דא קיין בית שבועה, נישט דא קיין שבועה וואס דו קענסט מגלגל זיין אויף דעם, יא? איז עס קלאר דער תירוץ? וואס מאכסטו funny faces? יא? אה, so דאס גייט זיין אביסל נישט פשוט, וועגן ער גלייבט אים, אויב גלייבט ער אים, איז דעמאלטס גלייב אים וויפיל ס'ווערט אויך. נאכאמאל, דו ביסט דאך דא אין דין תורה ווייל דו האסט א וויכוח מיט אים. דו טענה'סט ס'איז געווען ווערט 200, ער טענה'ט ס'איז געווען ווערט הונדערט. דו גלייבסט אים אדער גלייבסט אים נישט? גלייב אים ער האט עס פארלוירן, אבער שוויות ער האט א אנדערע מיינונג. אה, איז דאס א simple תירוץ. נאך מער, די גמרא זאגט אסאך מער, ס'איז מיין חפץ. איך האב געקויפט, איך האב עס געקויפט, איך האב געדילט מיט דעם, איך גלייב דיך עפעס, איך גלייב דיך אלס ביסט א ארנטליכע מענטש, וואלסט מיר נישט געזאגט פארלוירן ביסט נישט פארלוירן, אבער איך איך האלט נישט אז דו ווייסט וויפיל ס'ווערט, איז לאמיר זעהן, זאגט די גמרא, איז די ערשטע, אויף די קשיא זאגט ער תהא במאמינו, פרעגט די גמרא אויב אזוי, ונימינהו לוה למלוה נמי בהא כמה הוה שוה, זאגט די גמרא לא קים ליה בגויה, איך האלט אז ער ווייסט נישט, זאגט די גמרא, זאל מען זאגן פארקערט אויך, והימניה מלוה ללוה דקים ליה בגויה איז אויב אזוי די גמרא פארשטייט איך פארשטיי נישט, זאל די מלווה טאקע גלייבן די לוה ווייל למעשה איז זיין חפץ ער דארף וויסן וויפיל ס'ווערט, זאגט די גמרא ער גלייבט אים נישט, פארשטיי נישט, בעצם קומט דא אויס א case ווי די מלווה גלייבט די לוה, I'm sorry, ווי די לוה גלייבט די מלווה אז ער האט פארלוירן, ער האלט ער trust אים נישט אז ער האלט ער קען ריכטיג evaluate ן די חפץ ווייל ס'איז נישט זיינס און ער האט עס נישט געקויפט, אבער אבער ער גלייבט אים, אבער די מלווה trust נישט די לוה בכלל. ער trust אים נישט, און וועגן דעם ווען ער זאגט ס'ווערט צוויי, די מאמע האט נישט קיין שום סיבה אים צו גלייבן. לא מהימא ליה. זאג מיר מאי שנא לוה דמהימא ליה למלוה מאי שנא מלוה דלא מהימא ליה ללוה. זאג מיר וואס איז די deeper reason פארוואס זאל א מלוה נישט גלייבן א לוה און א לוה זאל יא גלייבן די מלוה? completely counter intuitive, ווייל דו האסט דאך פארבארגט יענעם געלט, מסתבר זאלסטו אים trust ן עפעס עטוואס, אבער למעשה זעט זיך אויס נאכדעם נאכדעם trust ער אים שוין נישט, ס'זעט זיך אויס א natural process, אבער על כל פנים, די גמרא פארוואס זאל ער אים גלייבן און נישט גלייבן, אויף יעדע זאך איז דאך דא א טיפערע הסבר, די גמרא ווייל ס'איז א פסוק אין משלי. די גמרא לוה מקיים ביה במלוה ווען ער זעט למעשה אז ער איז רייך און ער קען פארבארגן פאר אנדערע מענטשן געלט, איז ממילא דאס מאכט ער זאל אים trust ן ווייל ער האלט תומת רשעים תנחם אז די גלייכקייט פון א מענטש איז איז דאס דאס מאכט אים success. די גלייכקייט פון א מענטש, תומת מיינט די תם, יא דאס איז א מענטש א תם, תומת ישרים תנחם, מסתם איז ער רייך וועגן ער איז א וועגן ער איז א ארענטליכע מענטש, און יא איך ווייס עס איז אביסל שווער יא, מלוה מקיים ביה בלוה וסלף בוגדים ישדם, ישדם, אז ס'שטייט אין משלי, תומת ישרים תנחם, בוגדים ישדם, אז די גלייכקייט פון א ישר עט אים פירן אויף די ריכטיגע וועג, און די קרומקייט פון א treacherous מענטש עט אים ארעם מאכן, און ממילא די. לוה קוקט ארויף אויף די מלווה אלס א רייכע מענטש ער קען פארמאגן בארגן מענטשן געלט ממילא גלייבט ער אים, וועגן דעם אויב ער זאגט ער האט פארלוירן האלט ער ער איז א ארנטליכע מענטש און וועגן דעם האט עס אים געברענגט רייכקייט, מה שאין כן די מלווה זאגט אז דו ביסט ארעם ווייל דו ביסט א לא יוצלח ווייל דו ביסט א קרומע מענטש און ממילא טראסט ער אים נישט. על כל פנים לעטס רעפ איט אפ אביסל. אונז האבן דא געהאט א דין פון רב הונא אז רב הונא זאגט אז מען שווערט א שבועה איז יעדער מענטש וואס צאלט שווערט א שבועה שאינה ברשותו. ביוטיפול. די גמרא פרעגט א קשיא פון דעם, סיי פון די רישא סיי פון די סיפא, אין די משנה אין שבועות וואס האט א וויכוח דארט מיט די מלווה מיט די לוה וויפיל די משכון איז ווערט, און די מען טרענספערט די שבועה פשטות אין די משנה פון די לוה צו די מלווה ווייל מען וויל נישט די מלווה זאל עס ארויס נעמען און נוצען קעגן אים. אויב די מלווה קען עס נוצן קעגן אים איז דאך א סימן אז ער האט נישט געשוואוירן שאינה ברשותו. די גמרא גייט דריי דריי תירוצים אויף דעם, און דאס איז געווען די רישא. פון די סיפא האט די גמרא געפרעגט לכאורה פון דעם אז מען זעט אז אז ער שווערט נישט א גלגול שבועה, איז דאך א סימן אז נישטא קיין בית שבועה, פארוואס נישטא קיין בית שבועה? לכאורה די בית שבועה דארף זיין אקראס די באורד א שבועה שאינה ברשותו, און אויב די רגע איז דא א בית שבועה וואלט שוין געדארפט זיין א גלגול שבועה, אפילו בעצם איז נישט מחויב שבועה מעצמו, דאס איז די גאנצע איידיע פון גלגול שבועה, א שבועה בי קען איך מחייב זיין אפילו עס איז נישט דא בעצם קיין חיוב שבועה אויף דעם. זאגט די גמרא עס איז נישטא קיין בית שבועה ווייל ער טראסט אים, זאגט די גמרא אויב ער טראסט אים זאל אים טראסטן פאר דעם אויכעט, אדער אויב ער טראסט אים זאל ער אים אויך טראסטן, די גמרא ענטפערט, די אלע זאכן האבן נישט איינער מיטן צווייטן, און בעיסיקלי די מלווה טראסט נישט די לוה, די לוה טראסט יא די מלווה, לחיים. זאגט די גמרא ווייטער, ההוא גברא דאפקיד, יעצט דא גייט מען גיין אין מעשה וואס איז נוגע פאר דעם, אבער דאס גייט אונז אריינברענגען אין די נעקסטע סוגיא, און מען גייט לכאורה נאר קענען אנקומען ביז די משנה אויבן דף ל"ה עמוד ב', ההוא גברא דאפקיד כיפי גבי חבריה, איינער האט געגעבן נאוז רינגס פאר זיין חבר צום היטן, זיי זענען ווערט א באנטש א באנטש א באנטש פון געלט, אמר ליה הב לי כיפי, געב מיר מיין נאוז רינגס, אמר ליה לא ידענא היכא אותבינהו, איך ווייס נישט ווי איך האב עס געלייגט, אתא לקמיה דרב נחמן אמר ליה כל לא ידענא פשיעתא היא, זיל שלים, איז א מורא'דיגע מעשה, איז א ריזיגע דין קומט דא ארויס, די גמרא גייט יעצט נישט פאוקעסן אויף די דין, אבער אבער די די דין פון די משנה איז, די דין פון רב נחמן איז, אז איינער וואס זאגט איך ווייס נישט איז א פשיעה. דו ווייסט נישט ווי דו האסט געלייגט, דאס איז נעגלידזשענס. א פארט פון זיין א שומר איז, דו זאלסט וויסן ווי דו האסט געלייגט, אבער דו געדענקסט נישט ווי דו האסט געלייגט, מינינג איך גלייב דיך, ס'איז נישט פארלוירן, ס'איז נישט גע'גנב'ט, ס'איז נישט דאס, ס'איז אין דיין הויז, אבער היות דו קענסט מיך נישט געבן, דאס איז א פשיעה, ס'איז נאך א פארם פון נעגלידזשענס ממילא דארפסטו צאלן. יענער האט נישט געהאלטן ביים צאלן, לא שלים, לא שילם, ער האט נישט געצאלט. אתא לרב נחמן אגביה לאפדניה מיניה, ער האט אוועקגענומען זיין הויז, און ער האט גענומען די הויז און ער האט עס געגעבן פאר די פון די נאוז רינג מענטש. לסוף אשתכח כיפי, נאכדעם האט מען געטראפן די נאוז רינגס, ואייקר. עס איז למעשה ארויף מורא'דיג אסאך אין וועליו. איז יעצט וואס איז די מעשה? יעצט בעצם ער וואוינט שוין אין די הויז. איז פשטות נארמאל אין אזא קעיס איז פיין, האלט די דאס. אבער למעשה ס'איז ארויף אין וועליו. איז דא דא געווען שוואך, ס'איז נשתבח געווארן, ס'איז געווארן ווערט סאך מער. איז וואס איז די מעשה? איז אמר רב נחמן, הדרא כיפי למריה והדרא אפדניה למריה, אלץ גייט צוריק. געב אים צוריק די נאוז רינגס, דו נעם צוריק דיין הויז, לחיים טובים ולשלום. אמר רבא, הוה יתיבנא קמיה דרב נחמן ופרקנא המפקיד הוה, אונז האבן געהאלטן דעמאלטס אינמיטן לערנען המפקיד, רבא איז א תלמיד פון רב נחמן, ער איז געזעצן ביי זיינע דיני תורה, און מיר האלטן אינמיטן לערנען המפקיד. יעצט די גמרא זאגט דאך אז מ'טאר נישט פרעגן א רבי א שאלה וואס איז נישט אין די סוגיא, גראדע דא יא ווייל עס איז אין די תורה און האט א חיוב מן הסתם, אבער על כל פנים מ'האלט אינמיטן לערנען די סוגיא, איז ואמרי ליה, און איך האב געזאגט פאר פאר מיין רבי פאר ר' נחמן, שילם לא רצה לישבע, די דין פון אונזער משנה, לכאורה, איך פארשטיי נישט, אין אונזער משנה האבן אונז געזען אז אויב איינער צאלט, איז מיט דעם וואס ער צאלט קויפט ער אפ די רווחים וואס דער גניבה, אין אונזער משנה די רווחים איז כפל, איז איז מיט דעם וואס איך צאל קויף איך אפ די כפל, לכאורה דא וואלט געדארפט זיין די זעלבע זאך, מיט דעם וואס יענער האט געגעבן זיין הויז וואלט ער געדארפט באקומען די כפל, די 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 רווחים וואס איז דא איז מינינג אז ווען די כיפה וואלט געבליבן די זעלבע פרייז וואלט לכאורה אלץ געבליבן אין פלאץ, איז מיט דעם וואס איז דא צוגעקומען איז מיט דעם וואס איך האב געצאלט האב איך עס אפגעקויפט, למעשה ר' נחמן האט אים איגנארט. ולא אהדר לי, ער האט מיך נישט געענטפערט. יעצט איך האב עס איבערגעטראכט שפיר עביד דלא אהדר לי, ער איז גערעכט פאר מיך נישט ענטפערן, ווייל איך האב נישט געפרעגט צו די זאך, מאי טעמא, התם לא אטרח ליה בי דינא, הכא אטרח ליה בי דינא. זאגט די גמרא, און פון דא גייט מען אריין קאמפליטלי אין א נייע סוגיא, אבער זאגט ער אז די פשוטע האט מיך געדארפט איגנארן, איך האב נישט גערעדט צו די זאך, וואס איז די דין אין אונזער משנה, פארוואס איז די מפקיד מקנה, מען האט געזען אז ס'איז נישט פשוט, רייט? ס'איז נישט אז עס גייט אוטומעטיקלי, די מפקיד איז מקנה די כפל פאר די נפקד מיט דעם ווייל ער האט אים געטון א טובה האט אים נישט אדורך געדרעגט די ליגעל סיסטעם. דא ער האט אים גענומען אין די תורה, ער האט נישט געוואלט צאלן, ס'איז געווען א גאנצע פעין אין די נעק ביז מ'האט גובה געווען די הויז, און נישטא קיין שום סיבה צו זאגן אז ער זאל מקנה זיין די רווחים, וואס זאל ער מקנה זיין די רווחים? מהיכי תיתי? וואס האסטו מיך געטון? האסט מיך בכלל נישט געוואלט צאלן, מ'האט געדארפט מאכן א א א א א כ'ווייס נישט ווי די זאך הייסט, אז מ'איז גובה א הויז פון א מענטש, מ'נעמט עס אוועק, ס'איז א גאנצע פעין אין די נעק. על כל פנים, דאס איז געווען יענע מעשה. זאגט די גמרא, למעשה קומט דא ארויס א גאנצע נייע הלכה אויך, למימרא דסבר רב נחמן לישועי מהדר, למעשה עס איז דא א סוגיא וואס אונז האבן גראדע דערמאנט שוין אמאל, דאס איז די סוגיא פון יהושע מהדר, דאס מיינט. אויב, לאמיר נעמען די טיפיקל קעיס, ראובן האט געבארגט פון שמעון טויזענט דאלער, יעצט שמעון איז, ראובן האט געבארגט פון שמעון, שמעון האט נישט צו צאלן, סאו וואס בית דין טוט איז, בית דין גייט אוועק נעמען עפעס פון אים, בית דין גייט עוועליועיטן פראפערטי, און בית דין גייט עס נעמען און געבן פאר די מלווה. יעצט, א יאר שפעטער, הי שאוס אפ מיט געלט. קען ער גיין צו די מלווה און ארויסשטויסן פון די פעלד אדער נישט? איז דאס א סוגיא פון שומא הדר, שומא מיינט אז בית דין האט געשאצט, הדר ס'גייט צוריק ווען יענער האט געלט אדער נישט. יעצט איז נישט פשוט, יעצט פשטות על פי הלכה וואלט נישט געדארפט צוריק גיין, מאכט איינס, יעצט איז מיינס. נאר לאמיר זעהן, שומא הדר אדער לא הדר, איז לכאורה פון דא זעהט מען אז שומא הדר, פארוואס ווייל ר' נחמן דא געווען א שומא, דא האט ער אים געזאגט נעם די הויז, און ער האט באקומען די הויז, און יעצט אז מען האט געטראפן די קופה, איז דרייט ער צוריק די גאנצע מעשה, וואס זאל עס צוריק קענען צוריק דרייען, אויב שומא לא הדר, וואלט אלץ געדארפט בלייבן אין פלאץ, זאגט די גמרא ניין דא האט נישט קיין שום שייכות מיט די גאנצע מעשה. פארוואס? שאני התם דשומא בתרא הוה דקא הוה קופה מעיקרא. דא האט נישט קיין שייכות, ווייל דא בעצם איז ער אים קיינמאל נישט געווען שולדיג געלט. די ארידזשינעל נאוז רינגס, די ארידזשינעל געלט איז געווען דא די גאנצע צייט, ס'איז קיינמאל נישט פארלוירן געווארן, ס'איז קיינמאל נישט גע'גנב'עט געווארן, ס'איז אייביג געווען אין פלאץ, און מען, נאר מען האט עס נישט געקענט טרעפן, איז ממילא האט ער אים געדארפט געבן די הויז, אבער ס'איז נישט פשט אז דא געווען עפעס וואס ער האט פארלוירן, בעצם ס'וואלט אויסגעקומען אזוי, אויב ס'איז גע'גנב'עט געווארן ביסטו גערעכט אז דעמאלטס קען, נאכדעם אז מען טרעפט די גנב און מען טרעפט, דעמאלטס קען מען שוין נישט צוריק דרייען, ווייל דעמאלטס אויב מיניג אויב דעמאלטס האט זיך געווענדט דעם שומא הדר אדער שומא לא הדר. אבער דא קומט נישט אריין שומא הדר שומא לא הדר. דא בעצם די געלט איז קיינמאל נישט געווען פארלוירן, מען האט עס נישט געטראפן, יעצט האט מען עס געטראפן, איז נתברר אז מען האט קיינמאל נישט געדארפט בעצם אוועק נעמען די הויז. איז אויב אזוי נעם דיך צוריק דיין הויז און נעם דיך צוריק דיין קופה. זאגט די גמרא אקעי יעצט לאמיר אריינגיין אביסל אין די זאך, אמרי נהרדעא שומא הדר עד תריסר ירחי שתא. ביז 12 חדשים ביי א מלווה מיט א לווה אז יא די די מלווה האט אוועק גענומען די לווה'ס הויז, יעצט די לווה טורנד אפ מיט די געלט, איז די איז די לווה קען צוריק נעמען די הויז ביז א יאר, נאך א יאר איז עד כאן ס'דא א גבול, יא ער וואוינט שוין אין די הויז און דאס ער קען נישט, דא א גבול. ואמר אמימר אנא מנהרדעא אנא, וסבירא לי שומא הדר לעולם, איך בין פון נהרדעא, דו זאגסט אז די בית מדרש אין נהרדעא זאגט מען 12 חדשים, איך בין פון נהרדעא און איך זאג לעולם ועד, פארוואס? והלכתא שומא הדר לעולם טאקע משום שנאמר ועשית ישר וטוב. ליסן. מען זאגט פאר די מלווה, עס שטייט אין די תורה ועשית ישר וטוב, טו די גלייכע זאך און די גוטע זאך, ס'איז נישט נאר ריכטיג צו טון די גלייכע זאך, דארפסט טון די גוטע זאך אויך, די גוטע זאך איז אז דו האסט יענעם געגעבן פארבארגט געלט, דיין עקספעקטעישן איז געווען צו ווערן צוריק באצאלט געלט, איז נאדיר דיין געלט, ביסט גערעכט, ס'איז אביסל אנקאמפארטעבל, למעשה איז יענעמ'ס הויז, יענעמ'ס ירושה, יענעמ'ס לעבן, גיב אים צוריק זיין הויז, דו פארלירסט גארנישט, דו האסט געוואלט געלט לכתחילה, איז ממילא דאס איז נישט נאר די גלייכע זאך, ס'איז אויך די גוטע זאך. מיינען קען זיין ס'איז די גוטע זאך מער ווי די גלייכע זאך, ווייל די גלייכע זאך זאגט אקעי, יעצט למעשה איז עס א פעין אין די נעק פאר מיך, איך וואוין שוין אין דעם פינף יאר, אבער נישט קיין נפקא מינה, דאס איז ועשית הישר והטוב. וועגן דעם איז דאס אז שומא הדרא איז נישט בעצם, ווייל על פי הלכה וואלט יענער נישט געדארפט באלאנגט עס פאר דער וואס האט עס גובה געווען, נאר ס'ווענדט זיך אין די גוטסקייט, איז אויב אזוי אין א פלאץ ווי דאס איז נישט די גוטע זאך, גייט מען עס טאקע נישט טון. סאו דאס איז נאר, איז לאמיר זעהן ווי דאס שטעלט זיך אויס. זאגט די גמרא אזוי, פשיטא, שמיר ליה לבעל חוב ואזיל איהו ושמיר לבעל חוב דידיה, אמרינן ליה, לא עדיף את מגברא דאתית מינה. לאמיר רעדן א קעיס ווי שמעון האט געבארגט פון, ראובן האט פארבארגט פאר שמעון, שמעון האט פארבארגט פאר לוי. ראובן האט פארבארגט פאר שמעון, און שמעון האט געבארגט פון לוי. סאו וואס איז דא געשען איז אזוי, אז שמעון האט באקומען א הויז פון ראובן, רייט? ער האט באקומען א הויז פון ראובן פאר די מיליאן דאלער וואס ער האט אים פארבארגט. אקעי. יעצט, שמעון האט געבארגט, יעצט, ער וואוינט שוין אין די הויז, יעצט לוי, ראובן האט נישט קיין געלט אים צוריק צאלן. סאו ער וואוינט דא אין די הויז, ס'איז געווען א שומא, ס'איז ביוטיפול. יעצט, לוי, יעצט שמעון האט געבארגט געלט, האט פארלוירן געלט, נישט געהאט געלט, ער האט געבארגט געלט פון לוי, און האט נישט געהאט צו צאלן, סאו לוי האט גענומען די הויז יעצט. יעצט קומט ראובן און ער וויל צוריק זיין הויז, איז קען ער גיין צו לוי נאו פראבלעם אויב ער געט אים די געלט, נאו פראבלעם, פארוואס ווייל סוף כל סוף ביידע פון די מענטשן סיי שמעון און סיי לוי זענען אריין דא פאר געלט, אז ביסט אריין אין געלט ביסטו ארויס פאר געלט לחיים טוען מיט די שלום, לוי איז נישט בעסער ווי דער מענטש וואס וואס ער איז געקומען פון. אבער וואס איז אויב ראובן האט דיפאלטעד פאר שמעון, יעצט שמעון האט פארקויפט, און יעצט קומט ראובן צו לוי וואס האט עס אפגעקויפט, אדער ער האט עס באקומען פאר מתנה, אדער ער האט עס געירשנט, דאס איז שוין א אנדערע ביזנעס, איך האב דא געקויפט א פעלד ווייל איך וויל א פעלד, דרייסט מיך א קאפ איז דא דא א היסטערי מיט א טייטל, לאז מיך אפ, ס'איז געווען לעדזשיטימעטלי שמעון'ס? יא! שמעון איז נישט קיין גנב, שמעון איז נישט, ס'איז געווען זיינס, יעצט דו זאגסט אז ועשית ישר וטוב, ועשית ישר וטוב, דאס איז נישט טוב, איך האב געקויפט א פעלד, דאס איז נישט ישר וטוב אז איך זאל יעצט דארפן ארויסגיין פון מיין פעלד, איז דאס איז די גמרא, זבנה אטו ואמרי במתנה, ודאי הני מעיקרא אדעתא דארעא נחית, ולאו אדעתא דזוזא נחית. איך בין אזא מענטש איז אריין לכתחילה פאר פאר די קרקע נישט פאר די געלט. וואס איז אויב שמיר לה לאשה ואיתתא והיה שמיר מינה דאשה ואיתתא והיא מתה? וואס איז די הלכה אז וואס איז די הלכה ביי א פרוי, ס'איז געווען אזא מעשה, יעצט די פרוי נאכדעם איינער האט איינער האט געגעבן פאר א פרוי. זיין הויז ווייל ער האט נישט געהאט איר צו צאלן, אדער א פרוי האט געגעבן פאר א צווייטן איר הויז ווייל ווייל זי האט נישט געהאט צו צאלן און נאכדעם האט זי חתונה געהאט. איז יעצט די הלכה איז אז די שאלה איז די מאן וויל יעצט קומען מיט געלט און צוריק נעמען די זאך, אדער איינער וויל קומען אדער איינער וויל קומען צו די מאן און צוריק נעמען, יא ביידע קעיסעס, סיי א קעיס ווי א פרוי האט ערשט געהאט דיפאלטעד איר הויז פאר א צווייטן און יעצט וויל די מאן עס אויסלייזן, אדער א קעיס ווי איינער האט געבארגט פון א פרוי, בעיסיקלי א פרוי האט באקומען איינעמס הויז און יענער וויל עס אויסלייזן, ווי ביידע פון די קעיסעס און נאכדעם איז עס אנגעקומען צו די מאן, די פרוי איז געשטארבן, און די הלכה איז אז בעל בנכסי אשתו לוקח הוה, און ממילא גייט עס נישט קיין איינע פון די צוויי וועגן. מיענינג ער שטייט נישט במקום די פרוי. און נישט כאילו די פרוי, ווייל ער איז א לוקח, לאמיר זעהן, זאגט די גמרא, בעל בנכסי אשתו לוקח הוה ולא מהדרא ולא מהדרינן ליה. דאמר רבי יוסי בר חנינא באשה התקינו האשה ומכרה מנכסי אדם חייב בעלה ומתה בעל מוציא מידה לקיחות, אז די בעל איז א לוקח. על כל פנים, די הלכה וואס וואס קומט וועט אויסקומען אין אזא קעיס אז מ'זאגט מ'זאגט אז די מאן, מ'קוקט נישט אן די מאן ווי ער איז די פרוי און וועגן דעם למשל אז אויב איף הי קען שאו אפ וויט מאני עט ער עס קענען אויסלייזן ווייל מ'זאגט אז דו ביסט א לוקח, און דו האסט נישט קיין שום רעכטע צו טון אזא זאך, איז זעלבע זאך איז די אנדערע קעיס. פיין. אגביה איהו בחובו. אה, דאס איז אזא קשיא. נישט א קשיא, א שאלה. וואס איז אויב, ביז יעצט האבן מיר אונז גערעדט, וואס איז דא געשען? בית דין האט איז אריין, גובה געווען, קרקע, א גאנצע פראסעס. וואס אויב ס'איז נישט געווען אזוי סאפיסטיקעיטעד? ראובן און שמעון, צוויי סיוויל מענטשן. שמעון זאגט ראובן, איך האב דיך נישט צו צאלן. נעם מיין פעלד. ער האט נישט אריינגעמישט בית דין, האט אריינגעמישט קיינעם. פיין, יעצט א יאר שפעטער קומט שמעון קומט ער מיט די געלט און ער וויל צוריק זיין הויז. איז דאס די זעלבע זאך ווי בית דין אדער נישט? די גמרא איז סברות ביידע וועגן. רב אחא ורבינא חד אמר הדרא וחד אמר לא הדרא. חד מאן דאמר לא הדרא, דער וואס זאגט לא הדרא זאגט, האי זבינא מעליא הוא, דהא מדעתא דנפשיה אגביה. דו האסט אזוי ווילינגלי עס געגעבן, דו האסט עס טעקניקלי פארקויפט. און ממילא ביי פארקויפן האב איך געזען איז שומא לא הדרא, און ממילא דו האסט עס פארקויפט, אויב דו האסט נישט אריינגעמישט בית דין דו ביסט געווען אזוי וויליג צו געבן איז דאס דאס איז נישט קיין שומא. מאן דאמר הדרא סבר לא זבינא מעליא, והאי דאגביה מדעתיה ולא אתי לדינא מחמת כיסופא הוא דאגביה. זאגט די גמרא וואס האט איינס מיטן צווייטן, ער איז א סיוויל מענטש, ער זוכט נישט די בזיונות פון אדורכגיין בית דין, די גאנצע שטאט וועט שמועסן, די צוויי מענטשן זענען דין תורה, ס'שטינקט וואס דארף ער דאס האבן, און ממילא ער איז געסעטעלט גלייך, אבער בעצם וואס ער וויל איז עפעס אוועקגעבן זיין קרקע משוגע, ער וויל נישט אוועקגעבן, ממילא אוודאי איז א דין פון שומא הדרא. מאימתי אוכל פירי, פון ווען קען דער וואס איז גובה אייביג, בית דין האט געגעבן פאר איינעם א קרקע, עט וויטש פוינט ווערט עס זיין קרקע אז ער זאל קענען אוכל זיין פירות, פון ווען באקומט ער די פירות, ווייל דא לאמיר זאגן ס'איז אינמיטן יאר, איז דא פירות זענען געוואקסן פארדעם, איז דא פירות זענען געוואקסן נאכדעם, ווער דו יו דראו די ליין, רבה אמר מכי מטי אדרכתא לידיה, ווען ער באקומט די צעטל אז ער קען עס אוועקנעמען, אביי אמר איידי בחתימה זכין ליה, פאר ער באקומט עס נאך די רגע וואס בית דין חתמ'ט עס. איז דעמאלטס איז אפילו עס איז נאכנישט בא לידו איז דעמאלטס קען ער שוין גובה זיין, רבא אמר מכי שלימו ימי הכרזתן אפילו נאך פאר מען האט עס גובה געווען נאך, ניין סארי, ביז דאס איז נישט גענוג אז דו האסט א קאורט ארדער אז דו קענסט נעמען די פעלד, ביז למעשה ס'קומט די דעדליין וואס ביי דעמאלטס קענסטו אריינגיין אין די פעלד בפועל, נאר דעמאלטס קענסטו עסן פירות פארדעם נישט. על כל פנים דאס איז געווען אונזער סוגיא היינט.